All right, Sabusia. Oshemu a bese ena kakrani anabosome kakrani me fa ne se eda Daddy Lumba ewuye bisi ena me no kasa ide Daddy Lumba ehonsem empa social media ne so obia ekabi ti obia ekabi obi wo kranka ensese ko kabi but obia ekabi baga menka ho asem but metre wa de kronti a menka ho asem na ene me so me ba be kire madwene ewo ho me ba sisi ya I ban a trending news. Old Bugger TV. Hot gossip. Old Bugger TV. I ban a trending. Absawa hu say Daddy Lumba efri mu no niema ba ku mienu bi na nipa ese nyina yetumi hu no mesra me de mekasa bokopa nti no unya abotre na watie mi ti de bia mekasa kire nyansafo ene mpanyimfo a won adwen mu do ye frɛ ho deep thinkers yes ade a untimi ntimase da wagede sa otiwase what would you say Daddy Lumba a musician, right? A high life singer. Watonoma hodo bibiri. Enuma Lumba toye ne career ne nyina no. Bibia ewo mu bi. Ade bia jana bia ewo mu bi. Cause pop obobi, hip hop obobi, high life obobi, reggae obobi, gospel obobi. Into Lumba de obi a ne nyom no bia afi ensema e wonu mu se futu se adwaman se areho se nyina ebi Lumba enuma otuye mu nti Lumba de Ghana wontumi mfa nyomtini bia entoto no ana ye obe ana yenka ne se Lumba de Ghana ye ka nyomtofo akese a apiem wo Ghana wontumi nka enyi Lumba enfrim na Lumba wuye no ni wuachi ensem na doso bibiri nya botrema me na boga me no ni nkomo ketewa be madwene keke ena meba bekire Lumba wuye hunu papa shi ewom yahunu akosia sewa ewom ene yahunu odobroni ewom afabusia panyini Tupac enso abamu bi won a otimu se omo trende ewo Lumba asem we ho pa ena mabobo omudin na fe yako TikTok enko TikTok I don't know them say omo bloggers so omo den but now we are say aduru level bia because social media wo smartphones wo ntino obia timi kire na adwene it is good but we bisa say adwen kire no ade bia na kire ya adwene wo ho ana nempo ade bia na kire ya adwene wo ho a obi asem aba na opese wo kire wa adwene no mepa acho atemdidie wo mu ana anyaza fo ntemi sana boga me de mekasa aye question na mabisa me so wo de otimi kire wa adwene na asemu bia na yitimi kire ya adwene wo ho empo sa asem bia na yitimi kire ya adwene wo ho a obi asem a wo kire wa adwene no eno so yedi atam wo ho enti Lumba asem we mampe bi enti da na mpese makase meka eho asem now we hunu se enkofo se from Team Legal wife and I wo odobroni enso side ewo ho wo abusia panyini side wo ho enti se okọ TikTok no so a ye di odobroni atam pa se oye side chick wakota obi kunu ho ana ye di akosia se wan so atam se waja ni kunu ho okoja aware na oye niema bibiri ana ye di abusia panyini so atam na abusia mebisa se Lumba eye wo busiani Lumba nye menu mienu ebusiani ye kabi because Lumba ebe ye star
Oto nyomo ye nyina ye ni che ho. Nti na nasem aba na ye ka bi. Na me pa cho Lumba ti ase no wafa ma mienu miensa enan. Obi anka no hwio. Na Lumba wu ya ema na ofa omo no na nipa ni bi akodi a we akodi na yesi ye di saa ema na tem. Enkofo bebre nim the difference between adwenkyere and atemdidie. Senkofo nim difference ne dia enka Lumba ene na yerenom ensem wei enka nipa betumi a kyere na adwene but ko ntumi di omumu pi atem. Tienie sa nipa miensa wei omo na asem ne fa omo ho pa. Lumba ni Akosi Asewa na etena Lumba ba Germany Akosi Asewa ena one na etena ware. Akosi Asewa waboa Lumba kwan bebre so. Time a Lumba enya nwuye no yanhunu problema ewo Akosi Asewa ne Lumba ntema ebia Lumba te Ghana na Akosi Asewa te Germany na yenim bibia. Lumba betena Ghana for so many years. Sene mu nyina de bia mo kana no mo nsem na meka bi. Lumba baaye no okofa obi foforo a one no ewoe. Me pato nipa foforo Lumba kofa ya one ne woe no. Yentumi nka se omo separate na Lumba betena Ghana nti ne okofo obi a one ne woe because yeti obi kura ne yire nete eda sori ye bibia enso wasen akowo baabi. Oba ne kunu enete omo da sori ye bibia but omo wo ye ne yeko cheke na akura ne ni kunu no dia. What do I say? Okay. Now unsusu say ema mi enuwe eni Lumba. Omo nyina obi a mistake. Onye ntumu sa se ema mi enu no 1 2 3 omo nyina obi a mistake. Ebe chiro ne ma bi. Ebe ese. Old Bugger TV. Hot gossip. Old Bugger TV. I ban a trending news. Old Bugger TV. Hot gossip. Old Bugger TV. I ban a trending news. Okay, so me kasa me kan bia. Me kasa omo miensa, omo nyina ye mistake. And that is the reason why ma me kan ehwo asemu bi no. Mo kire sa Akosi Asewa ne Lumba enete. Ena Lumba akofi so okosa no yare. For 17 years. Akosi Asewa ti Germany ena Lumba so etene baby. Ade ba ko minim pa e wa bruchire ho. Se ebeye difficult. Se oba ne obema te. Na obema ne se me kwa akotene fie. Enti yenko. Na oba ne be sori edi akiri se me no nyina kwa akotene fie. Very difficult. But then obi betimi akọ based on the relationship a elda omumienu omuntemi boa. Enti Lumba ne Akosi Asewa relationship be na wo omuntem. Ye nyina yenim. E dem problem na wo ho. Enti Lumba koya wendi nachi. Na Lumba na oha Akosi Asewa na otete na akire Lumba benya di no onfa na nya hwe ana. Ene mama me ne se me nko e ma nko tete me. Ana mama ne kokra na Lumba nim se na Lumba e ko na mama ne nim se Lumba wo bi ho a opeso ne kotena ntin oni na chi nko ana Lumba na oye ma asem ti oni na chi nko na akotete na ene tena ha na me so me ntena ha na yan ware ana ba san so a na se mama ne so aye ne wa mistake go bia okunu wo no e ho na nka eso okubi ono ne mfunso no Akosi Asewa ai Asewa broni ene odo broni Abiyama no young girl onam ne boy bi na wanyu obi ama na mepe ne se Daddy Lumba. What do I say? And no obi bia uko TikTok iso social media no so na de agara for ma bibire na mo danda omu na de nyina omu nyina adwama ya dokoro omu sei ton
adwaman nko a so onye hu obi a owodi obi osusu se kakra ba oni nsam obedi na chi sisi a ebi ena odobro ni so konyaa ena ono so kodi akire ena one nate na okoye ebi oba bi ama ho oba bi amfre anaso onim se lumba ewo yiru abruchi oti abruchi o ma ono oba benya ase ho lumba ye lumba ena one nete one nate na for so long lumba fi a wote no one no nete obi amepam no mfiri ho nti ono zene mfom so ye ne de na mwene ni abeka se lumba mum ana nsese na chiye lumba mum ana cause sa problems we nyina because nanka so no jai baako anso akofa baako bevoana nti asem no omumi ensa nyina nti ade nti na meme metai akosi ase wo achi na medi odobroni atem ana metai odobroni achi na medi kosi ase wo atem dabi nti yenka bi now wo na wo TikTok a waji agina mu jese wo do akosi ase wasi nipa bia wo do lumba si nipa bia me pacho asem no baaye no wo hunu nipa ne ho ye important e wo lumba wo nu enye wo enye me e lumba busia panyi a kire se wonye busiani lumba ye nyina ye dia lumba e start no ma nche Ghana ye nyina ye dia Ghana ni bia ni ho a ose me ye president me ye sei me pese me gi lumba na me sie no wo ha sei wabra busiafo entiase sa busiafo e kase me de hye me pese me sie no ewo me kruma me pese me sie no ewo ha abusiafo na wo sei wo a wo TikTok ni ano police ni ano president ni ano eye busia enti wo te baabi wado abusia munsem ewo ho aba bete na ha e kan lumba abusia munsem na ya wu lumba abusia ne tete no ede ne ba no na wu wo he onim abusia no omomere ewo mu onim de omosom no onim ha omoye omonema omabusia no nti abusia panyina sore se memi yesi a what TikTok na wudi natem nti nkofo bebri ka so mo ye menwanwa both akosi asewa ene odobroni wo a wo kasa obetimia aye omumienu baako situation obi ekom no wo obetimia kobi mu sas two sides ni nyina ntu betina se na wo kasa kire wadwene na munya atem didie no wo hunu se wo TikTok na wo te amoka mo hu hia ejanya masam ye gina so de jeje ye de court asem nke ya busia asem ye de court hwe say okay see monko na mo obia mo nyina monko dikuna mo nyina ya ware mo eji se ya ware akosi asewa na ya ware odobroni a eye den ena odobroni be side check said yedi abusiafo ade dance se ya ware odobroni eye den odobroni be side check asem we eye abusia sem asanka TikTok fo no mujai kura munchira madwene keke na abusiafo ntena se na omun kasa moto na pe mi hu se asem we ntimi sem me ma betena social media na so do mo bebe aboa mo content creators like mo amope YouTube sika ne ho ahwan na ade ne de aboa mo magina mu from anopa kosi sometimes it because na emai o mo TikTok o mo kasa o munya time sorry ko dware o munya time sorry ko no aduane mo mu kunu no o munya time show mo ma to meet na TikTok so 8 hours mo kan lumba asem obusiafo no so gu ho
wase asɛm ko na wɔ na busua mu onkoka lumba asɛm not wa o kana kosua sɛ wa na odubruni na side chick na hwanwan ento wada nipa bakɔ no ne hu yɛ mabufu kra yɛ papa shi bakɔ ne hu yɛ mabufu pa ɛyɛ papa shi ma wo sɛ nkɔfo fire no na papa shi no papa shi so abodam ana papa shi wabodam ada me hu papa shi e ba ya o say evangelist eye good but that mu say papa shi abodam e ada na papa shi ni lumba sorry papa shi any delay eye interview a delay friend papa shi a o say on friend evangelist akoye akasa wo ho no ho na mu say wabodam evangelist a title be enye title bia papa shi ade na sa papa shi no on ka say yenyim firi wudin so because papa shi no be fan wo wiase wo be fan wo sa onwuma a wo beto na say e fro papa shi enye din a wo ma me no papa e de to no no ade ntia no de nka wunyim firi ho na ye fro evangelist papa shi eno de opese enka ho nti sa kwar mi wo se abodam because obi ewu lumba nya wo busiani lumba nya wo hwe enum tuo mu na ko lumba kra na onye wadanfo saa tama lumba e ba no e na no nimu lumba be on fa wonye hwe bi enye wadanfo because one kasa wo interview aye na lumba kra hu na che ukwaye ma wonko na lumba na wo hia wa onu ya se ne wo kana nka ukwaye be kasa ma wonko waja se na bus asemaba wo hoho na wo ti abonten no waji aginam ni nipa no busua ni ko se me kwa ma me bra wo bra no wan lumba ne nananom ne wofanom ne nuanom wo ho wo se me kwa ma me bra hwan ne nim wo abusua no aye bodanfo nto no nasem enseda enfa enye bibia now yenko Saman we so I'm for picture we so Saman we I say a friend Slim Basta ampa sa na friend zaga bum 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 za zaga bum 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 sa atuma na say that enhu de ekona de bese sankwase asabi the Slim Basta de odimsa oyesi na de afena mo so nkofo bibire agimi sesi aminim de oye enti ke betimi aka so we so kra watonum bi wa besa waji din ka oye legend bi na de bada kwa we sesi aminim de oye so a blogger o so a musician o so a dancer o I don't really know so kwasa semu ye ko lumba akosi asewa nyina na ono so wo mu na ano e court na ya amafa fansa akosi asewa de wa Lucy case no eso obi ankodi kuna enti wa Lucy na kwa we yetimi awura studio se me koye no makoye nkwase anyum tantan bi se oye edi asire won na ewo akosi asewa ti o se himenti akwa we ase odi ase me share de na oti me copy na TikTok so de na oti na otunyum na osa na osire na obobo nkwasiafo bi din ti se kwasiafo bi anom so omokoko lumba semi omokasa bebiri na de obobo mu din na ade na ni age na osa se akwakobo no mama Jimmy obi ase ye musicians Slim Basta sanka wabonu mu anotu bia na nka kama nkofo de sa na so nkwasiasem we untumi ntina se nyene se me bebia me Jimmy din kakra bi duye no ese me protecting ewo decent niam bi ho na wodi nkwasiasem ye chi se makobo nyom na obobo afia so ase ne ga no nyina de muwa Slim Basta obusi ani no wan if it's all person will blog ya blogi ade no die esi no na wo blogi onkotena se meku emma wo bi
So useless people no munyina ti internet enso na nkwase asem ko anti wake up ko huna na ya boni di acha oh Slim Bastard oh I want the boss anu we no no sana oh Slim Bastard yesu na ete Slim Bastard din o samre wanyi onya akura na TikTok no so na Jimmy ankofo Jimmy na o Jimmy ya court ya nya wo na ajeje asem no ya mebisa wo wonu masem kura na jeje asem dey see ya o dudimika wura studio koyen kwase studio bi akoyen kwase anum bi ze be dey be TV ana me be sire enkofo useless guy emunim yansa na mo se Lumba a legend mo pe Lumba asem na ade a ka mo ntena social media no so enye tokuru do ni di atem ko sa ema mi enu no eye ma omunyina ne Lumba ede Lumba ni omo etenaye eni omo wo mma so you don't disrespect them so ope Lumba asema yin disrespect sa ema mi enu no what did me chere ko sa ema no Lumba na wo se wo bunu no Lumba na so pen asem Lumba na so wo do no ye legend je se Lumba de why bin si da wo do no sin ni ma mi owo no do no sin ni nua no wo do no sin na busu apanyi no ema mi enu we no ni omo tenaye oni omo wo mba ntinkani wu achi no on tie ba ko achi in disrespect ba ko no matter what because me no mi enu nyina ni mu se so wakofa ema mi enu miensa na so obema no wawu kwa ema no beko ajapade anane ma bibire hu yenim eyade e wo hodeda nti se wo nye busuani na wo nyansa ontimi baake ba ko medidi atem minwa odobre ni nye obusuani kosi asa wanye obusuani Lumba nye obusuani Jimmy asiafo mami famu si abusuania hi Old Burger TV but when I like a video na share ma mere ma kire ma adwene takra na pese me ko deep ba me ko deep a wan hwa na me sukura na makoyete so mo ba se na etie bia no akosi asa wa bua Lumba wa bre no ho yenim so far yenim niema wa fam e Lumba ho a ebia Lumba wu ye no we ekoso odobruni ni Lumba atena wo mamu yasinsi asana mete no 6 dia na tese one na atena ni yire no one na atena kaso konye no ho ade kura nka still ani yire no onye side check se no obi betena ba bi edi na tem no so te ase abusia panyini de esa oye no eno ana oye obi eye de ope ayo mabusia asem momoko ma de na fa kwase free TikTok no so ko abusia yamisha midi at the Old Burger midwest